Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar dün yaptığım slime'ım, yani renklendirdiğim slime çorbası yapacağım. 3 tane slime'ım var. Bunları slime çorbası yapacağım. Şu an kap olarak bunu kullanabilirim. Hatta belki de elimde yaparım. Şöyle yine hemen hızlıca şöyle gösterelim. Bu arkadaşlar dün yine kötüydü de şu an epeyce iyi oldu bu slime. Epeyce şu an iyi. Şöyle bakın, bu kırmızı ya benzerlik var mı? Ama böyle daha çok seviyorum. Evet, şimdi şöyle gördüğünüz üzere slime'ı rujla yaptım. Slime'ımı yapacağım şimdi. Bunu böyle koyacağım. İlk önce oynayacağım arkadaşlar. Ya da kabına koyalım. Kabımıza koyduk. Şimdi hangisine, buna bakalım. Şöyle küçük olan slime'ım. Arkadaşlar bunun rengini ben yine değiştirdim. Azıcık içine ruj koyarak daha güzelimsi bir renk vermeye çalıştım. Yani akışkan epeyce de slime. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o da bitti. Şimdi sıra geldi bu sonuncu slime'ıma. Burada hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Bakın. Ama bu dün slime'lar çok güzeldi hepsi. Bakın, çok güzel slime'lar. Şimdi arkadaşlar bunları hızlı bir şekilde slime çorbası yapacağız. Ben bunu uzatarak yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Bakın, birincisini yaptım. Hatta daha gözükür olması için kameraya ayarlamaya çalışıyorum. Şöyle. Şu an iyi. İnşallah düşmez arkadaşlar. Düşer diye de korkmuyor değilim. Hızlı yapayım dedim. Hadi bismillah arkadaşlar. Birleştirdik bu ikisini. Sıra geldi bu akışkan slime'ıma. Renk konusunda bir fikrim şu anda yok ama mor olacak diye düşünüyorum. Ama çok güzel gözükmüyor mu? Çok güzel kabak fotoğrafı olsun diye öyle yaptım, inşallah olur. Şimdi bunları ben böyle alayım elime. Sakın. İçinde kırmızılar çok güzel gözüküyor. Çok güzel. Çok güzel gözüküyor ama. Arkadaşlar şuna bakın. Kırmızı oldu, inanmıyorum. Yuh, ben mor olur diye düşünüyordum. Kırmızı oldu. Rujun ne kadar da şey varmış, kuvveti. Bu bilmiyorum, tahmin olsam daha mı iyi olur. Kıvamını anlayamadım doğrusu. Arkadaşlar çok değişik bir kıvamı var. Arkadaşlar dün dediğim şeyi yaptım. Arkadaşlar tuttum. Arkadaşlar bir videoyu galiba gönderemedim. Onu bilmiyorum. Şimdi bilmiyorum ne zaman göndereceğim. Bir videoyu gönderemedim. Onda ne yapmıştım? Onda galiba şey yapmıştım, hani böyle rengi pembimsi bir renk olmuştu ya. Neydi onun adı? Yani şu kaba koymuştuk.
Ağaçtan bir şeyler döküldü. Ama rengi bence ya da güzel. Bakın rengine arkadaşlar. Ben ve o nasıl gözüküyoruz? Arkadaşlar ilk şarjım var. Yani yoksa çok üzülürdüm. Dur bakalım. Bir şey diyeceğim de tam da kabıma göre oldu vallahi. Billahi. Tam kabıma göre. Bakın. Evet, çok güzel bir slime hala karşınızdayım. Burada arkadaşlar yapmıştık hatırlarsanız. Bakın hala elimde pembe, ay kırmızı azıcık kaldı rengi. Ay bir dakika. Bu da çok güzel. Acaba hangisi ekran şey olacak? Ekranda. Ama neyse. Bakın slime'a bir poz verdim. Çok çirkin oldu. Bu slime'ı bugün yayınlayacağım. Ay bu videoyu. Bu videoyu bugün yayınlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an daha iyidir muhtemelen, değil mi? Ya, çünkü arkadaşlar öbür günde odada olduğum için biraz da karanlıktı. Şu an saat 7 olduğu için çok da karanlık değil. Dün 9-10 arası çektik, yani ona çok az kala. Evet arkadaşlar, bu videomda az olsun. Ya açma konusunda güzel. Ses konusunda müthiş. Bu arada arkadaşlar kanalımın ismi Yeni Sinema Dünyası yani. Ama yani ben bilmiyorum, başka videolar çekebilir miyim? Çok da tahminim yok yani, aslında nasıl, ne yapacağım ben? Bu sefer bununla ilerleyelim videonun yarısına kadar. Böyle ilerleyeceğiz. Ben böyle bakınca tamamen eski şey görüyorum. Şöyle yukarıdan baktığım için olmuş mu? Bilmiyorum. Neyse. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Arkadaşlar bilmiyorum, ben çok da slime videosu çekmek istemiyorum artık. Bakın.
arkadaşlar şurada kan izi varmış gibi gidiyor. Ama siz görmüyorsunuz tabi. Evet arkadaşlar. Az olsun dedim. Yine epeyce oldu bile. Arkadaşlar ben bu videoyu bugün yayınlamak istiyorum ve bugün bir tane daha video çekmek istiyorum. Bilmem ne videosu çekeceğim. Ama bir düşüncem var. Zaten ama bilmiyorum. Hatta arkadaşlar o videoyu çektikten sonra bu videoyu gönderebilirim. Çünkü şimdi söylersem Amdeyiz de Aa, gördünüz mü kendi slime'ım yaptı. O kadar akıllı işte benim slime'ım. Sizin slime'ınız var ama. Evet arkadaşlar. Bakın. Neden ne kadar az ses geliyor? Ama baksanıza şu çok güzel. Gitti hepsi. Tabii ki de yere değmedi. Bilerek öyle yaptım ki şey olsun diye orada kısınca hani böyle daha da şeyler çıkar ya. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar slime'ımızı yaptık. Slime çorbamızı yaptık. Hatta bir dakika. Evet arkadaşlar bu videomuzda bu kadar oldu. Sizi öpüyorum. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Bu arada slime'ım güzel oldu bence. Sizce nasıl oldu? Kapattım videoyu neredeyse. Yine başlattım. Neyse hemen. Evet arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız arkadaşlar. Bay bay.